Мэҥэ Хаҥалас улууһун оҕо спортивнай оскуолата сахалыы атах оонньуутугар иитиллээччилэрин тиһигин быспакка дьарыктыыр. Онон сыл устата кырачааннарга элбэх түһүмэхтээх күрэхтэһиилэри тэрийэллэр. Оттон үөрэх дьылын түмүктүү улуус кубогын финальнай күрэҕэ ыытылынна. Улуустааҕы оҕо спортивнай оскуолата сыл ахсын сахалыы атах оонньуутугар үөрэх дьылын устата элбэх этаптаах күрэхтэһиилэри тэрийэн ыытар. Балаһыанньа быһыытынан бөлөх аайы аҕыстыы оҕо кыттар. Түмүктүүр улуус кубогын күрэхтэһиитигэр орто бөлөх уонна улахан кылаас уолаттара уонна кыргыттара кыттыыны ыллылар. Үөрэх дьылын түмүгэр ким хайдах дьарыктанан ааспытын, ким төһө эбиллибитин бэрэбиэркэлиир оттон сыалла соруктаах буоҕу спортивнай школата тэрийэн ыытар. Күрэхтэһии сыалынан аны сайын ыытыллар оҕолор республикатааҕы спартакиадаларыгар оҕолору сүүмэрдээһин буолар. Умсаш два осколаға алтыс класс били тренерга, она Деренаға. Хабилюс тенем кылы, уонна тройной. Результаттарын сөйле. Республика жудым. Сегөне бес класс дердем тренерим Ильин Борис Николаевич ыстаныыга үс класста жагын Хэбилүүр көрүҥүм тройной. Сахалыы атах оонньуутугар оҕолор сыл устата дьарыктанан республикаҕа, Дальнай Востокка уонна Россияҕа тиийэ баран күрэхтэһэн аҕыйаҕа суох ситиһиилээхтэр. Бу күннэргэ Дальнай Востокка ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирбит тохсус кылаас үөрэнээччитэ Петя Филиппов үстэ төхтүрүйэн ыстаныыга маҥнайгы миэстэни, уһун ыстаныыга иккис миэстэни ылан үрдүк ситиһиилэммитэ. Таммытым бастыы кылаастан, а так бу ыстаныыга төрдүс кылаастан киирбитим. Улахан ситиһиилэрим бэһис кылаастан хаалыммыттара. Республикаттан хаалаан ол Дальний Востокка тиийэ. Күрэхтэһии кыайыылаахтара эдэр спортсменнар улуус көһөрүллэ сылдьар кубогынан, мэтээллэринэн уонна грамоталарынан бэлиэтэннилэр. Зоя Герасимова, Максим Никитин, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.